أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Гьанже 25-абилеб гӀаламат гьеб буго гьересиявлъи гьаби. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, къиямасеб къоялде цебе букӀине бугила гьересиялъе гӀадамаца нугӀлъи гьабиги. Цоги хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, бищунго кӀудияб мунагьал ругела, бищунго цебе Аллагьасе гӀахьалчи кквей, кӀиабилеб эбел-инсухъе гӀакъуба кьей. Хадуб хӀадис бицунев чияс абулеб буго, гьеб кӀиябго абулеб мехалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цояб рахъалда хьибилалде хьвадизе хьван вукӀана. Лъабабилеб рехселелде кӀусизеги кӀусун аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абунила гьересияб рагӀиги. Гьеб гьересияб рагӀиялъул магӀна щиб? Гьеб гьересияб рагӀиялъул магӀна цоги хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, баян гьабуна, ай гьересияб нугӀлъи гьаби инсанас. Гьересияб нугӀлъи гьаби букӀунаро цохӀо дибирасда цере шаргӀутӀизе рачӀараб гьеб бакӀалъ цохӀо гьабулеб жоялде абуларо гьересияб нугӀлъиялда. Гьениб бугелдаги абула гьересияб нугӀлъийила, гӀадамаца цоцазда гьоркьоб гьабулелдаги абула гьересияб нугӀлъийила. Гьеб кинабниги гьересияб нугӀлъиялде жанибе ккола, гьебги кӀудиял мунагьаздаса руго. ХӀатта аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, من أكبر الكبائر, кӀудиял мунагьазулги кӀудиял мунагьал ругел гьелила абулеб буго, гьересияб нугӀлъи гьаби. Гьебго гьересияб нугӀлъи гьабиялда жаниб гӀалимзабаца рехсолеб буго инсан гьересиялъе гьедиги. Ай аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, щив чи вугонаниги жинца бусурманав вацасул цо дагьаб жоги босананани, гьедизеги гьедун, дов мустахӀикъавги гьечӀого, ТӀадегӀанав Аллагьгун дандчӀвалила гьев къиямасеб къоялъ Аллагьасул гьесде ццинги бахъун. Хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Алу ГӀимраналда бугеб аятги цӀалула, «الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا», – ил абун. Ай гьединал гьел гӀадамал жадаца босулеб Аллагьасул къотӀиялдалъунги, Аллагьасул цӀар бахъиялдалъунги гьаб дуниял. Ай дуниялалъе гӀоло Аллагьасул цӀар жадаца бичулел гӀадамалил абулеб. Гьеб аят рещтӀиналъул сабабги буго, Сабит ибн Къайсил абурав аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀаб вачӀуна аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе. Гьеб мехалъ аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасде, абула гьас, жиндирги гьав ягьудиясулги гьоркьоб дагӀбаде кканила цо хур сабаблъун, нижеда гьоркьоб хӀукму къотӀе. Гьаб дир хур ругела, гьав чӀола вугела, жиндир ругела. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьикъула дов бусурманав чиясда, дур нугӀзал ругищила, дос гьечӀела. Ягьудиясда абула гьедин. Гьеб мехалъ дов бусурманав чияс абула, гьев гьедизеги гьедин гьес ахӀищ жиндир ине вугела. Гьеб мехалъ рещтӀуна гьеб аят, ай гьединал гьел гӀадамал жадаца гьаб дуниялалъе гӀоло ахират бичулел гӀадамайилан. Ай гьел гӀадамазде гъорлъе ккола бокьарав бусурманав чиги, жив гьедулев вугонани, гьересияб гьедиги гьабулев вугонани гьев инсанас, дуниял жиндиего бахъизе цогияв жиндирго диналъул вацасухъа. Цинги инсанас айзе бегьула дибирас гьединаб хӀукму къотӀанила. Дибирас гьединаб хӀукму къотӀанила жо букӀунаро. Щайгурелъул аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламасги, кӀиго чи вачӀараб мехалъ дагӀбадизеги дагӀбадун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, нуж рачӀунила дагӀбадизеги дагӀбадун жинде аскӀоре. Жинцаги шаргӀ къотӀолела, нужеца бицунеб рагӀиялъухъ балагьизеги балагьун. Цояв цоясдасан кӀал пасихӀав вукӀине бегьулела, гьесул кӀал пасихӀлъиялъе гӀоло дица гьесиеги шаргӀ къотӀизе бегьулела. Дица мекъияб къагӀидалда гьесие къотӀананани, ай гьев чиясда мухӀканго лъала бугонани, гьеб жо жиндир гьечӀолъи, гьес гьеб босугейилан абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дица гьесие къотӀанила жужахӀалъул цо бутӀа къотӀула бугела гьес гьесие. Гьеб хӀадисалъ баян гьабула буго, дибирас къотӀайилан абун, гьеб жинди гьелда бараб гьечӀолаго жиндирго добги босун, ай зулмуги гьабун гӀадамазда вукӀунев вуго. Гьеб жоялъулги жаваб кьезе буго гьес къиямасеб къоялъ гьедин абулаго имам ШафигӀиясги абулаго, имам Маликица абулаго, имам АхӀмадицаги абулаго, гьез гьеб жоялъул жаваб кьезе бугила. ХӀатта аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, гьикъула цо-цо асхӀабзабаца: «КигӀан гьитӀинаб жо, диналъул вацасухъа, гьересияб гьедиги гьабун бахъананиги, гьелъухъги иш букӀине буго гьебго мунагьила?» абун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Сивак бахъананицин гьелъухъги букӀине бугила гьебго мунагь». Цинги доба гьедиялъул цо дал-дошалицин нилъеца инсанас бокьараб гьедиялда гьедияланги абу, доб гьеди долде ккезабула цо-цо гӀадамаз. Добги мекъияб буго. Гьеди бикьула, лъабго батӀияб буго гьеди. ТӀоцебесеб гьеди буго лагъвуйила абула долде. Лагъву кинаб гьедиха? ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьа, абула буго, лагъву бугела инсанасул кӀалди бугьунлъараб гьеди. Ла валлагьила абу. Ай цо жо гьабулаго, Аллагьас гӀиса гьечӀела абула. Ай доб инсанасул кӀалди ругьунлъараб гьеди буго. Додинаб гьеди гьедилъун рикӀкӀуна. КӀиабилеб буго мунгӀакъидила абула долде. Ай кколеб гьеди. Ай дица абулаго, метер дица гьаб жо гьайзе бугела, валлагьила абулаго дица. Гьеб гьеди дица хвезабунани, гьеб гьедиялъул дица кафара кьезе ккола. Лъабабилеб гьеди буго гъамусела абураб. Ай гъамусела абураб рагӀиялъул магӀнаги буго ччулебила абураб. Гъамусела долде цӀар лъиялъул магӀнаги буго, додинаб гьеди гьабурав инсан жужахӀалъул цӀадав ТӀадегӀанав Аллагьас ччулелъул. Ай гьеб гьедиги буго, гьересияб гьедиги гьабун, диналъул вацасухъа цониги жо цогиясе бахъи. Гьеб кинабниги жоги кӀудияб, гьитӀинаб гӀаламаталдасан буго, гьелдасанги инсан рикӀкӀалъизе ккола, гьел кӀудиял мунагьаздасанги руго. 27-абилеб гӀаламаталдасан буго битӀараб нугӀлъи инсанас гьабунгутӀи. Аллагьас Къуръаналдаги абулаб буго: «Ва ла тактуму шагьада», ай нужеца гьеб битӀараб нугӀлъи бахчугейила гӀадамаздаса. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалдаги абулаб буго, къиямасеб къо бачӀине гьечӀела битӀараб нугӀлъи инсанас бахчичӀого. Ай доб инсанасда битӀараб жо лъалаб буго. Дос доб битӀараб жо абула гьечӀо, дов чиясукьа хӀинкъун вукӀине бегьула дов, цогияс хӀинкъизавун вукӀине бегьула, бокьараб къагӀидалда вукӀине бегьула. Гьединаб къагӀидалда инсанас нугӀлъи бахчизе бегьуларо, гьеб нугӀлъи бахчиги къиямасеб къоялъул гӀаламаталдасан буго. 28-абилеб гӀаламат, 28-абилеб гӀаламаталдасан буго жагьиллъи. Нилъер аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасде, ТӀадегӀанав Аллагьас амру гьабичӀо, дуца дагьабги цӀикӀкӀун тӀалаб гьабейила гӀилму гуреб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасул мацӀалда Аллагьас Къуръаналда абулаб буго: «Ва къул Рабби зидни гӀилман». Ай дуца абейила, ле МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Рабби зидни гӀилман», я БетӀергьан Аллагь, дир гӀилму цӀикӀкӀинабе. ТӀокӀаб цӀикӀкӀинабейила аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Аллагьасда гьаричӀо, ай Аллагьас амруги гьабичӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цониги цӀикӀкӀинабейила абун дугӀа гьабейила, гӀилму гуронани, щай гуронани гӀилму инсанасухъ букӀине кколелъул. Гьеб гӀилмуялъул мурад щиб гӀилму хайине кколеб? Гьеб гӀилмуялъул мурадги буго ахираталъул гӀилму. Гьелъие далил щибха? Гьелъие далил буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулаб буго, Ибну ХӀиббанида бугеб хӀадис буго. Ай аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулаб буго, ТӀадегӀанав Аллагьасе рокьуларел гӀадамал руго, хъачӀал гӀадамал, гӀемерал кваналел гӀадамалги, базаралда гьаркьал жадаца рорхулел гӀадамалги, дуниялияб гӀилму жадада лъалел гӀадамалги, ахираталъул гӀилму жадада лъаларел гӀадамалги. Ай дуниялияб гӀилмуги лъазе гьабун, ахираталъул гӀилму лъазеги гьабичӀого толел гӀадамалги, гьелги ругела ТӀадегӀанав Аллагьасе рехарал гӀадамайилан абула. Къаси-къаси балканал гӀадин жалги рукӀунел. Рада-радал хӀамул гӀадин жалги рукӀунел. Гьелъул магӀна щиб? Къаси-къаси балканал гӀадин жал рукӀунел абураб магӀна буго, ай къаси хварав чи гӀадинавгун вахъинеги вахъунаро дов, Аллагьасе гӀибадатги гьабуларо, кьижун сордо борчӀулев чи. Гьединал гӀадамалги Аллагьасе рехарал гӀадамал ругела. Радал хӀамул гӀадин рукӀунел гӀадамал кинал? ХӀама гӀадинавгун жинцаго кинаб хӀалтӀи гьабула, кинаб жо гьабула вукӀуна дов, амма дов валагьула гьечӀо ахираталъе жинцаго щиб жо гьабула бугеб. Гьединал гӀадамалги Аллагьасе рехарал гӀадамал ругел аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьеб хӀадисги кьучӀа хӀадис буго. Цоги хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, къиямасеб къо бачӀине гьечӀела жагьиллъи тӀибитӀичӀого ракьалда тӀад. Цоги хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, ай, гьеб жагьиллъи тӀибитӀиялъул гӀаламаталдасан буго гьаб, ай, кинаб къагӀидалда гьеб жагьиллъи тӀибитӀизе бугеб? Ай, инсанас как базе бугела, гьесда лъазе гьечӀела как щиб бугеб. КӀалги кквезе бугела, гьесда лъазе гьечӀела кӀал щиб бугеб. Садакъаги кьезе бугила гьесда, садакъа щиб жо лъазе гьечӀеб. Ай кинаб къагӀида? Инсанас как баларо. Дов инсанас, бокьарав инсанасда гьикъана, дуца как щиязе балеб? Досал Элинсуца балаго къайна, дида тӀадаб бугила, дица балаго. Дов инсанасда лъаларичӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абураб хӀадисалъ. Дов инсанасда лъаларичӀо жинцаго унго-унгояб къагӀидалда дос как балеб бугонани, мунагьалдасан дов инсан доб какалъ нахъе чӀвалелъул. Дов инсан мунагьалдасан какалъ нахъе чӀвала гьечӀолан заманалъ, дов инсанас базе кколеб къагӀидалда как бала гьечӀо. Гьеб буго цо. КӀиабилеб кӀаллила абула. КӀал кколела дос щиязе кколаги лъалаги гьечӀела. Инсанас кӀал ккола, Рамазан моцӀ бачӀуна. Инсанас кӀал ккола. КӀалги ккун бокьараб хӀарамаб жоги гьабула, ясалъуги балула, добги гьабула, абги гьабула, просто кваначӀого чӀун вукӀуна. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, гӀемерал гӀадамал ругела, жадар кӀал кквеялъул щибниги жо букӀунарел, ракӀиги кӀечеги гуро. Кири букӀунарила гьеб кӀалалъ. РакӀиги кӀечеги гуронани, гьедие пайда гьечӀила кӀалалъухъин абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ай кӀалги ккун мунагь гьабула ругел гӀадамал. Лъабабилеб садакъа. Садакъа кинаб къагӀидалда кьелейила гӀадамазда лъазе гьечӀеб. Лъалаги гьечӀо гӀадамазда кинаб къагӀидалда кьелейила. ЦӀаруе гьабула букӀинаниги жо. ЦӀаруе доб гьабунани доб Аллагьас къабул гьабуларо. Дуниялалда кьола досие, досие бокьун букӀараб цӀар дуниялалда кьола. Ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, къиямасеб къо рачӀине ругел гӀадамал: «Я БетӀергьан Аллагьила, дица кьунела гьаб садакъа дуе гӀоло, мун разилъиялъе гӀоло». ТӀадегӀанав Аллагьас досде абула: «Дуца гьереси бицайила. Дуца кьунела гьеб садакъа, пуланав чи вугела жинца садакъа кьолев, пуланав чи вугела жинца пуланав жо балев чийила абидиялъе гӀоло кьунела дуца гьеб. Гьеб дудаги абунела. Гьеб дуе къваригӀараб дуе щванила. Гьаниб дуе кири щоларо». Гьелъие инсанасда лъазе ккола садакъа кьолеб къагӀида. Кинаниги гьев инсанасда гьеб лъаларо, лъангутӀиялъул дощибги буго, гьебги буго къиямасеб къоялъул гӀаламаталдасан. Щай гуронани, гӀелмуги ракьалда тӀасан борхизе бугелъул ТӀадегӀанав Аллагьас. Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго: «ГӀелму ракьалда тӀасан борхизе гьечӀела гӀадамаздасан бахъиялдалъун. ГӀелму борхизе бугела ракьалдасан тӀаде гӀалимзаби хвезе гьариялдалъун». Бокьараб къагӀидал, чӀван рукӀадал, хун рукӀадал, бокьараб къагӀидалда гӀалимзаби хвезабиялдалъун гӀелму бахъизе бугела ракьалда тӀасанила абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьелцинги кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби, цо пуланав гӀалимчи хванила абураб мехалъ пашманлъула. Щайгурелъул дос абулеб букӀана, гьале цо гӀелму бахъунанила. ГӀарабацаги абула, ай, дозул пословица гӀадинабги буго, гӀалимзаби ругела цӀваби гӀадинал, цо гӀалимчи хванани, цо цӀва ссунила. Цо цӀва ссвараб мехалъ, зобалалъул берцинлъиги уже цо дагьаб хисула. Гьелцинги инсанас тӀалаб гьабизе ккола гӀелму бугегӀан заманалда. ГӀелму кьола бугегӀан заманалда. Гьеб гӀелму тӀалаб гьабизе фаризаябги букӀин лъалаго, инсанас гӀелму тӀалаб гьабизе ккола. Гьанже гьикъанани гӀадамаз, ай, гӀемерисеб бусурбабазда нилъеца цӀеханани, как балеб къагӀида щибаб? Как балеб къагӀидалда цебе нилъеца хӀажатханалде кин унеяли цӀеханани, цониги инсанасда лъазе ккине гьечӀо кинаб къагӀидалда хӀажатханалде ине кколеб. Какие чуризе цониги инсанасда лъала гьечӀо. Как камилаб къагӀидалда бай цониги инсанасда лъала гьечӀо. Нилъер росулъ бащадаб, нилъер росулъ нилъеца мисал гьабе. Одна третья часть стала гуреб, одна шестая часть стала гьаниб, как имам ШафигӀил масъала рикӀкӀуна. Щай гуро, алхӀам цӀализе лъала гьечӀо. Нилъеца бицунго, алхӀамалъул 14 къай буго. 14 къаялъул цо къай къачӀого танани, имам ШафигӀил мазгьабалда гьесул как батӀуллъула. Лъица къалеб 14 къай? Гьелъинги инсанас гӀелму тӀалаб гьабизе ккола. ГӀелмуялъул дарсадаги ине ккола, жадацаго тӀалаб гьабизе ккола гӀелмуялъул дарсал гьечӀого, жадай дарсал кьейила абун цогияв инсанасдаса. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. ХӀамдулиллагь.